Билигин бэйэ сиригэр туризмы сайыннарыыга болҕомто ууруллар. Таатта улууһун олохтооҕо Виталий Агаблев 2018 сылтан бу эйгэҕэ киирэн, өрүһүнэн устуулары тэрийэн саҕалаабыт. Билигин үһүс сылын Амма эбэ кытылыгар дьону сынньатар, балыктатар бааза үлэлэтэр. Виталий Агаблевка сайын үлэтин үгэнэ. 2020 сылтан ыал туризмҥа хоннохтоохтук ылсан, бу эйгэ ымпыгын-чымпыгын билэн, дьон тугу сөбүлүүрүн үөрэтэн, сыыйа-баайа бааза тэринэр санааҕа кэлбиттэр. Ыраас уулаах Амма эбэ кырылас кумахтаах кытылыгар Уһук Илиҥҥи гектар программанан сир быстаран, дьон астына сөтүөлээн, хото балыктаан, үөстэн ыраах сибээс хаппат сиригэр дьиҥ-чахчы айылҕалыын алтыһан, дуоһуйа сынньанарыгар анаан оҥорбуттар. Кэнники бириэмэ омук ириттэн да маннаах эрэ талаалар элбээн эрэр. Дьон чуумпуга тардыһар элбээн эрэр кылын ахсын. Билигин наһаа тэтимнээх буолла олохпут. Билигин дьон туохха билигин ньалаҥ чуумпуга талыһар элбээтэ. Айылҕаҕа, айылҕалыын алтыһан, чуумпуга Харбалаах уонна Чымнаайы эҥэр баар бу айылҕа анаан айбыт сиригэр дьон истиһэн, Сунтаартан тиийэ кэлэн сайын үтүө күнүн атаарбыттар. Манна биир сырыыга сүрбэҕэ тиийэ киһи кэлэн хонон, балыктаан барыан сөп. Сааһыттан тутулуга суох кимиэхэ да табыгастаах сынньалаҥы, умнуллубат үтүө өйдөбүллэри бэлэхтиир Амма кытылын Агаблевтар инникитин сылы эргиччи үлэлэтиэхтэрин баҕараллар. Суолун доҥорон, дьиэ-уот кыһыннары да кэлэн хараҥа дьыл бириэмэтигэр оннооҕу дьыллыахпын баҕардым, тоҕо эбиһэй хаатыахпын баҕарбаппыт диэтэхпинэ, баҕалыста манна кэлэн дьиэ чуумпуга кэлэн хаҥа дьыллаан айылҕа алтыһан сыыйа оннукка тиийиэхпит. Сыыйа оннукка хас эрэ бу 5 сыл иһигэр онно тиийиэхтээхпит диэн былааннаахпыт. Киһи уоскулаҥы булар, ону кытта куттуун-сүрдүүн сынньанар айылҕа күөнүгэр тэриллибит бу кэрэ кытылга хонуктаах туурдары сэргэ күнүнэн устан, балыктаан кэлэр айан эмиэ саҕаланна. Жанна Бурмистрова, Галина Полускина, Таатта.